semuanya, hari ini aku habis di make upin sama Sari Kayana Wedding dan hari ini pun aku akan mencoba apakah make up Sari Kayana Wedding ini luntur ya kalau diguyur hujan. Kalian penasaran? Coba yuk. Sudah lihat langsung kan seperti apa makeupnya. Jadi kalau hanya disiram dengan air, diguyur hujan, makeupnya itu nggak bakalan hilang. Kecuali makeupnya itu digebek pakai sabun, ya jelas hilang, ya ampun. Nah buat kalian yang penasaran, yuk sekarang kita buktikan apakah benar tidak luntur. Kan sekarang kita coba disiram pakai air. Nah, kalian sudah lihat langsung kan seperti apa? Ternyata pada saat aku gebek-gebek ternyata makeupnya itu masih seperti ini. Karena kemarin aku penasaran apakah bener ya makeup di Sari Kayana Wedding tuh makeupnya tahan lama. Makanya aku coba testi langsung, disiram pakai air dan gak bakalan hilang. Udah aku gebek-gebek loh ini, bukan hanya ditekan-tekan aja ya jelas gak hilang. Aku buktikan langsung, aku gebek-gebek gini dan ternyata hasilnya tetap sempurna seperti ini. Dan kalian bisa langsung lihat tanganku seperti apa. Ini sama sekali nggak ada bekas bedak sama sekali di tangan aku. Pada saat aku gebek-gebek ini nggak ada sama sekali. Dan bulu matanya juga anti badai banget, masih nempel meskipun disiram dengan air yang lumayan banyak sih, masih nempel. Masih ragu lagi ya? Masih ragu lagi ya? Sekarang kita cobain lagi sekali. Nah, buktinya ini masih nempel. Masih nempel bulu matanya. Dan nah, aku copot, bahkan ini harus pakai langsung ya, tenaga banget. Dan sekarang kita coba pakai susu basah, apakah masih utuh atau hilang. Nah kan, kalau digebek pakai susu basah seperti ini baru hilang. Kalau hanya disiram pakai air dan kita gosok-gosok manja, nggak bakalan luntur kan. Tadi sudah lihat seperti apa, kalau digebek seperti ini baru hilang guys. Aku gebek-gebek, ini pun masih, wow, masih lumayan nempel banget. Susah banget hilangnya nih. Jangankan cuma disiram pakai air kan, gak mungkin hilang. Kalau hanya di tekan-tekan gini gak mungkin hilang guys. Kecuali kalian gosok-gosok seperti ini baru hilang dan cemong.